Buona volta Com'è? Dobbiamo salire un po' di più Ancora un po' Ancora un po' Siamo bassi di piedi sulla schiena Prende Riky fai ciao Guardi i piedi Non è rifiuto il braccio Ah e mi metta il tuo bravo Si è reso a braccio A bracione Fai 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 aaaaaoohhhhhhhhhhhhhh uuuuhhhhhh wilde ciasc e non è cambiata per te che figata